Atrévete a mostrarnos tu día algo nuevo para no ser un tiki más. Banco Eni, Banco Eni, Banco Eni. Banco Eni, Banco Eni, Banco Eni. Ehi, Eni, come ti vai? Bom. Verdade, Eni? Aweta um bonito dia para um gapa foda em cura. Bosnang na casta pensa mesmo um cos? Sim! Pero, Eni, tá kiko timbanda dibo? Abosa tá kiko eta? Não. Mucha nang. Bosnang na casta sisa kiko eta? Um hitter! Hopi bom, mucha nang. Awor no sa enomber. Un hitter. Pero, pa que conos por usar un hitter? Eni, a bosa pa que conos por usar? No. Mi tabay puntra e mucha nang na kas. Porta nang sisa. Mucha nang, bos nang na kasa pa que conos por usar un hitter? Shhh. Oh, claro. Awor mi ta comprende. Bom mês que vai descobrir pa que conos por usa um hitter. Opi bom, Eni. Paco. Paco. Alô, Paco. Pos nang na casa por ajudar me chama Paco? Paco. Uá, Paco. E também que ajuda nos a essa pa que conos por usa um hitter. Ay, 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 Paco. El hitter no está comiendo. Bom, ahora no saco el hitter no está comiendo. Pero, ¿para qué conozco por usar un hitter? Upita, upita. Upita, Eni. ¿Qué como que visa? Ah, Pokémon Lupita. Sí. Oh, ahora me está comprendiendo. Porque pa nos llama Lupita, pa asina esinanos más de e hitter. Opi bon idea, Eni. Vos nang na casa tambe ta haya esaki un bon idea? Pa nos llama Lupita pa ayudanos? Sí! Danke Lupita. Awor nos amas tocante. Nos lo tinko sigi pa nos descubri pa kiko nos por usa un hitter. Hey, ta kiko es unido eita. Ken vos nan ta kere? Iggy. Si, ta Iggy. Eta ba ando fordi e palu. Mi ta kere ta pa e disfruta di e solo brillante di awi. Iggy, ¿qué cómo está haciendo? Hey, Iggy, ¿qué cómo está haciendo arriba el hitter? Mi nota quiere ta exacta e función di el hitter. Mi nota quiere nos tengo usa un hitter pa que solo. Iggy va for di el hitter. Nota pa esita usa un hitter. Eni, no saco el hitter nota comida. El hitter nota lugar pa que solo. Pero pa que cocinos por usa un hitter? Bota mostra cansa, fili. Kiko a pasabo? Kiko a pasabo, fili.
Fili quer avisar algo. Fili, que como tá buscando? Annie, a você sabe que o Fili tá buscando? Água, água. Ei, Annie, tá parece que eu tenho uma ideia. Essa sim tá uma ideia brilhante, Annie. Já, Annie, tá suficiente água. Annie, cuidado, tem que ir. Senão, a água tá seguindo baixa fogo. Annie, work. É parece um crunch de dembanho. Hope bom, Annie. Agora nós vamos saber para que nós podemos usar um heater. Nós podemos usar um heater para moer a mata e a flor. Heater!